Twi bottle nai nakha, thanda fridge ni tikhlai ko Mister Singh bo ready. Da Krishna hwnkhe oko gari achukjak. Borok tabuk kaisa jaga thanglainai gari twlangwi. Tak tamwi tongo phungni 4:30, aswkno hinwi sai mano. Borok rok bwchabai hota phano sorogo gari rok bo kwrwi kom. Khungsa khungnwi laikha, haiphano apato kwrwi no ko bike kaisa phai tongo. Borok rok himnani bo ohor baiya hota bo. Ko auto kaisa, truck gari kaisa lai tongo. Ar ashromo taphano borok phaiya kho, khoroksa si phaio jetha mwtai rani, tei borok taphano sokbai baiya kho. Mobile charger nainani bagwi Mister Singh tei phano nogo thangkha. Dara khe ang gari start disi tongkha. Nokha le pura naithotok wngwi tongkha. Phungaini nokha bana hinwi satung bo kaya kho. Megla megla. Nokha kosom kosom ta. Emni to satung paiya ta watwi mano ar chini gate ni light bo off khaijaya kho. Gate ni light rok off khai rwnai. Ama khe ta phano thuma bo bachaya kho. Mister Singh ayang thangnai hinkhe ba ang bwchakha ta. Gate no teisa soi riphinai, tangkhe bui phaikhe rogo sai manglak, ang bo tak thangwi teisa thupinai, ko jeta simi si phaijak, taphano borok rok phaibai o ashromo. Ama bo bwsai dor kheng rwi, gari chabi rwi teisa thupikha. Sakla bwsa twi nogo thujak, naigana sisai da tongkha. Light off khaijaya, ganti no light off khai rwkha. O kono hani sakla bwsani tongmung nukha da. Bi ahai khe se bokhorok ri kalang ang. Dokhingla bokhorok abo se tak phaina phaima khe posingla bokhorok wngwi tongkha bini. Tai thuna rungliya bo. Hello everyone, phung kaham jotono Mister Singh song okhorkha, hwnkhe ang bo tabuk phai hapaikha dor beraiwi nakha, tabuk thugwi nagana tang hinkhe ang muktwrwi se maliya. Miya horo sakla bwsa thumani no 12ta 10 tamo, abono ulo amano sosa kisa phataro thangna hwnwi phaiwi mobile kisa nai tongkha, naite naite 1:30 tamo. 1:30 tamkha ba mobile tonwi thunani chesta khaimani, tai jodi ang muktwrwi thango hinkhe 3ta hai tamkha. O 3ta oro da Krishna no phone khai sakha, da Krishna phaisidi ba. 4ta bisingo phaidi hinwi sakha, da Krishna ko phaide phaide. 4ta tamkha ta twi rok tongya hwnwi phaikha hinwi sakha. Hwnkhe bo kisa thu kisa sijao, kisa thu kisa sijao hai wngmano ghonta kaisa kakha. Muktwrwi maliya, tabuk thwina gana waisa norok bai thwi bwsai malai se ano ang Mister Singh se boro thangwi tongo abono no sai khna rw sio. Bwsamani 8:15 tamo ama sosawi bwsakha. Bwsai paina ama aswk oro salai tonglaikha. Amo twi mami songwi tongo no. Hwnkhe ri chum suna thangsini no sakla bwsa sisawi ama boro makhana suriya hwnwi. Nani. To dokhani ya gana ya twi tongkha ang tabuk si ri suwai phai oro aswk phai. Malkhano lem suka, Mister Singh sokpanya kasuka. Gari to kenta talangwi thang norok nukha khe. Gari kenter o bahai khe saijon borok chanai ba ama tongo, babu tongo, da Krishna, Mister Singh, tei Mister Singh tei line ni bus bai phai phai tongo. Ar babu da Krishna, ama hinkhe borok tei kaisa jaga thangwi tongo. Swi sok paikha. Tabuk no bus ni okhor sok paikha. Tam bwsai tong sara. Ai, tamo mo ko butuni gari da? Butu bo tak mohai gari salo hai khe ba. Butuni bada? Butu ayang ko twi wandal ni sarogo. Twi wandal hini swijak. Butuni ba. Koita soita ba narok baba? Mai ri rwkha Mister Sino, mai khurui ya kwnwi. Bo tak sakni mai cha tora ani thuda tisa jaya kho bondorok thuda tisa nai tabuk. Ei kule baba le. Ani moto, ani moto, moto, moto dotno. Baba no tola bisna khai mokhali rwgana. Kwtai rok tisanai, mai rok chanai. 10:15 tamwi tongo. Mister Singh sai thangkha, ama mai chawi tak twi tongna thangkha. Tini khe to Sukurbar, 23 tarik. Asromo book tongo. Tini chini book si tongmani date. Tangkhe list o ta chini mo bosro waisa list khai bwla sabo. Mane i Sukurbar o eto tarik o khoroksa, bwskang Sukurbar o eto tarik o khoroksa hinkhe. Tini Sukurbar, Ingreji 23 tarik June mas tei chwng tini book rwthai tongmani. Hingke chini jaga chwng oino borokno ri rwkha. O borokno kunu list kwrwi ta bazar ni borok. Hingke bo Mansik khaijak tongpho yang ashram ni committee ni borokno janokha keu jodi ano rwrwi khe borokni jaga o hinwi hai khe o borok bai chwng sinai laijak ta babu to bazar o sapung hopung no hinkhe borok misti dogan tongo bazar o. Chini jaga o bongno ri rwkha chwng o khe Kartik Agun maso ri siwano bui rwbai mani pore khe bui je list khaijak abo paimani pore chwng last ri siwani no o borokno ri rwkha khe chini tini pura full family nimontona aro ani sakla bwsa soho. Pachjon tibu chwng pachjon. Abono ama tak twi tuna thangkha, twi tugwi phai thangnai ashram o kisa misa kam khaina nangnai belai hai pura full family nimontona khe ba. Tha baba, thutai tisa gana. Tungkha, tungnai hinwi satung le. Thutai tisa oi sakla bwsana tola. Ri boi mokhli mai che paikha. Ani satung pura mwkhang dak dak. Ba. Tho kisa ashram thang berai hai nai ri rok no kisa. Philwi khe hainai. Oro to ri lamjak lamjak. Keng bera o ri lamjak. Sakla no pant bai genji kando. Ani dusto borana twi rok tukui kosto nir paikha. Aswk khe kabo, ang bai tongya, ang bai chana naya, ha, nana, nana, nana mang. Chari sok de ang khe korani ang nok phari tong. Nok rok phari agonwi barindano kisa hui rwnai. Toro toro hui. Twi tukui painai. Ama khe to twi tukui se ashram o thangkha hai khe ba. Tei kaisa kok ani babu transfer wngkha, norok jotono sai mano ani babu Sabroom o check post o tongmani Moitri bridge gana o. Khe babu transfer wngkha aroni manwi phuru nainani no Mister Singh song phungai o Canter gari talangwi thangkha khe Canter gari manwi rok khorok tisawi borok tinjon ayang babu jero tabuk kwtal join rwnani thangwi tongo, o jaga thangkha, ar Mister Singh khe yang bus khai phaikha, aro babu wngkha tabuk gana hinwi sai mano, Killa PS o sok paikha babu tabuk. Tabuk thangjak ta Krishna Khan ayang, borok jodi quarter ma khe manwi aro tikhlai kabunai, ar quarter maya khe manwi no chini sorok gana nogo tonnai, olo babu quarter ba bara nok nai twlangnai. Phone khai nai gana, bahai quarter rok makha ta Krishna khai gana, babu tai join rwnani bising rogo hapjago thana o. Nokhuk pharwi barinda hui paikha. Rani se thangkha hoi satung srang srang wngwi tongkha ri sum rokbo. Jebo kisi tong abono simi si hoko chaita simi si kisi. Tai joto roi paikha ayang bera gana bedsheet rok suthai ribai mani kobong gilap rok. Sakla bwsani genji pant jotono rani thangkha. Tei hai tabuk botol nai nakha. Twi dagana fridge o. Tai hwnkhe ato din to tungphlaiya. Satung rok bo aswk kaya. Tini tungwi tong. Fridge o twi dai dagana. Aro ashram o thangphuru bo. Talangwi manano, mai chana thangphuru. Nogo bo nugwi mano aro. Nokno je samani phungai da kisani je bo thangmani. Ba babu khe to ta Killa PS o si. Thangwi naimani quarter rokni obosta aswk khe hamya, aswk khe hamya. Sana moton da kisano sao ang le aro kha bata glak mwnai hinwi sao. Ang phone khai mantha da kisano tam bahai. Manwi rok tikhlai bai kha hinwi. Nok kaisa pharwi o nogo manwi khunwi dai tak amai babu phaisinai. Hwnkhe phungai khe kunu phan chalaiya kho. Mairok chai hotel mairok chai phainai hinwi sao. Oro phaite phaite tau de bwkhai thang ano. Phungai khe mai cha jai khe chai pailai si to hinwi. Bokhorok swi twi twi hai khe waisa twi sundor phuilango. Tabuk se phai tong hwnkhe ba. Nini tai sujak kwrwi diba? Kaham no kuma mo phan tang. Nwng puila ni besan asugwi pai de ama. Nwng puila ni besan asugwi chai hwnkhe si pore ni besan ang chanani. Babu ni phone phai khe. Thwi tongkha ani sakla bwsa khe. Watwi wai tongo misi misi ongko. Hayung ri rok roi paikha. Bawai ama bo sok paikha. Ha? Nok bura cha phailai ba? Mai. Kila rwcha. Ama akon mai chai thangkha ta phul phul bai ang phaikha mwtai posat nanani second batch chalai tongnai chwngkha tabuk jotono oro. O bosa. Bosa. Bisa twi phaio, ga ang bai bamjano ma yak surmala khijak tise tise wngwi tongkha khe ba. Sakla no bini nana thani rwi si doti doti bamwi mana sio. Ar sakla bwsa sai mano mano ganani bini bupui hinwi kaipa. O bosa. Bisa kasukjak. Buma urthari phaikha logi logi. Ama khe bwsai bokhorok si twi rok tukya kanwi tiffin khaina kha tabuk. Je phung aya sai phaimani hwnkhe ba hotel o phung aya phaijak. Abosa. Boisa, baba. Khum di chora hinwi naha nai khe ri ri nakha. Horo kha ba, 7ta ekhano tamni paikha bwla sama. 7ta ekhano tamwi tongo. Songnani hurum durum. Ama yang sakla bwsano sana jorani. Dutu chana naikha khe hai sini khe ama yang yang loti sai paikha. Tei kisa sing mangso kisa tei hai mangso tei mosla sla ready khaikha. Ar sarigo chwng berai tongwi phuru khe ama muya swnamwi paikha. Babu watwi muya 180 taka ni tuna. Bosok bosok mang watwi muya khe abono loti muya mungsa songnai. Ar mangso tongmano ama mosi deng deng sinai. O gule baba, ding kuchukuri, ding kuchukuri. Atokhon bini nana bai tongmani. Ang ayang rusuk piyaj rok. Piyaj khukjaya. Abo mosi deng batang. Tabuk yak rok suya kanai. Na phaikhe. Oh, tamo. Oh, bini dadu sai tongo. Babuno mwtai posat bagwi rwkha he. Abono sakla bwsa ani mwkhang nai sanai. Tamo dadu chaya nono mwtai posat. Oh. Ashramni phol thosari. Posat ma mani amo bai babuno bagwi rwkha chadi. Tongkha ta ashram sai phai kai kaba. Babu khe newspaper porna achukha. Aro mos mosla rok ready khaimani. Tabuk paya kho ta hinkhe piyaj rok tabuk khai tongnai bwla. Babu. Mani tamjak se eng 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 wngkha. Ama hinkhe mangso sana thangkha. Ar yang ni ama hinkhe yang bai tam khai tong siro ganti no. Tam khai tong. Songnai ja tabuk. Koita tam kha ba? 8ta. 8ta tam na nai. Sakla ni bagwi. Min bai 8ta songnani sota. Muya beloti songwi tongo ama khe oro. Wngko mangso sujai twi hai khe ama tabuk. Rungna boksa sinai oro. Som sultwi rwi wasin buli tongkha ama. Rungna boksa ri sinai. Ama phai khe ama non songri tong horo hai khe. Ama ni yang chana muchungma tamo. Ha? Oh. Bul dikhe. Sakal no bini nana thani ri rwkha. Babu to newspaper pori tongo. Ar ashram o upasana tongo. Chwrai khoroksa ni birthday tongmani aboni bai borok ashram o upasana rw thangnai ama. Sakla bwsano chariya kwnwi muthuri rwkha. Ang no ama songwi kwlangkha, ama ashram o thangwi si phaikha. Posad rok chawi akonwi. Ar ayang ashram o koilo tabuk aro mareng hatrok sui tonglai. Dek deski rok. Babu no khe mai khuri rwkha ama, mai chai tongo ko. Amo boro achukjak. Ar naidi uko table sakani. O maireng o khe ani bagwi posad twi haio ama. Mai khuri nakha, wngkha muya beloti songjak tai tok bahan mosodeng mo khe ashram ni mui rok wngkha. Joto ashram ni mui Mister Singh bo oro mobile naitwi twi mai chai tongo. Tho tini vlog aswk jora no jotono hor kaham, ima kaham nukdi.